Jotona lam suga the secret life dere channel tini o video ni bising de sing Twitter topic ni kogno norok bai share kanyani thangi dongo tini phungni noita tam mani jorawo ane o jagawo kaisa video belai khano kirimai singsa te wana mai singsa o video phai sokpai kha eba kha o news sokpai kha abune tei video snami oi tongmanli tam news tam gothanan ke o video ne tei yang tang wana mai singsa ni site ong male tini hai jorawo sing o mangpli rong nugi belai khano wana o tam ni male Christian dong no asike borok head klayo te nasle layo Christian dong no asike no chajagya nasle mani tini trek phunukui tongo eba kha nukjagi tongo sing sana naimani ke omase video ni bising te Christian dok tam khlai ke borok no aro thangai sejawo na ke rajniti kok samai ke political kok samai ke ta aro thangai bini bagai sini ha nini hang la ye seklai tam ni le jolina ni nang khaba tini sing o video ni bising de nukha khorok tam pastor kogai bathar sijak mani sing photo rok te video rok srai nongman ka tam ne male o mangbli rok norok no phununga pano phunung man le tam ne man le YouTube ni kasa guideline to mani bagai norok no o video no srai ke phunung man le nakar sano naidi obo haike pastor rok no obo haike buthar mani sing nukha social media o ba haike sing viral to mani no te o video ni bisek de sing salani muchungo pastor rok no omo haike klai mani naidi je borok omtike yagri kha je borok omtike bong no buthar ka naidi bini nukhong te bini live bobo omo haike no yagol susang nai te kaitoni samung khlai phaithani wo borok tini omo haike langma chomani tagnai sakai toni thani wono sogi kha ni sing puito khlai mano bible ni bisingte naidi obo haike butharne borok bo obo haike no yagol susak nai rising khai phaimani pore ebakhe kaitoni kothuma kaham sawe phaimani yagulo tini lama kcharo bolong phaikai sawo tini lama ka suwe kogoi buthajani nangka obo haike no tini borok langma chokha o gothona sing boroni hin semen kan male o gothona ka manipur ni kaisa kukirongni bisingte kukirongni area wo ebakhe kukirongni obo haike butharjak mani sing sarai video ni mangpleo ebakhe video sing nogin mangka paida sing next topic ni kogno tini salaina kisisa norok video ni display nogin mankana sini Montri Ratan Lal Nath Tiprasa area wo phaye visit khlai phaimani no te logi wasini CM Runiel sir bo ebaksana visit khlaiga edisi songmari wo sing kabang mano lai thango phayo sing nugo borok rok no CM te Montri oba hai kabang mano sunugo phiaba omo haike visit khlaija 2026 BC wasini sir Runiel debar mano CM rimani yaglo tiruk Tiprasa area wo tam khlaijagya tam khlaijak na tongmani joto khlaijak na ni thangani tongmani sing nuka phiaba sing je tabuk nungmani jorti inge blaikano kaham no sini bagai Tiprasa rung bagai khlai tongmani sing nugo awoni bagai sing joto Tiprasa ro kaham no sing support khlailanai te sing joto palbak sake support khlailanai obo sabni jari himale jeta sini buwagrani jare bo naikol mani jare tini Tiprasa rong ni demand kaham no khlaijagi tongmani sing buwagrani bisingte o samurok no manka aboni bagai buwagrano hambai thank you so much buwagra hatiwo market khlaijaknani thangi tongmarok borok thangi na lekha te playground rogo gym rok khlainani gym nok tangai nani obrok borok joto thangai visit khlaigya obonatei sing joto Tiprasa rok nugui belaikna tongthawo hambai।